Dyma'r myfyrdod ar gyfer Hydref y Pymthegfed. I ddechrau da gair o ras. Testun diolch yw yn hoedfa o dad, testun diolch am gynhaeaf llawn arall. Diolch am fywyd llawn a chyfle i ddiolch gyda'n gilydd. Boed yr oedfa hon fod wrth dy fodd di ac yn destun llawenydd i ni gyd, yn enw Iesu Grist. Amen. Wn i ddarllen ychydig o adnodau o lyfr Leviticus o drydydd bennod ar hugain. Dyma'r Arglwydd yn dweud wrth Moses, Dwed wrth bobl Israel, pan fyddwch chi wedi cyrraedd y wlad dwi'n ei rhoi i chi, ac yn casglu'r cynhaeaf, mae'r ysgub gyntaf o bob cnwd i gael ei rhoi i'r offeiriad. Y diwrnod ar ôl y Saboth, mae'r offeiriad i gymryd yr ysgub a'i chwifio o flaen yr Arglwydd, a bydd Duw yn ei derbyn hi. Ar y diwrnod hwnnw hefyd, rhaid i chi gyflwyno oen blwydd oed heb nam arno, yn offrwm i'w llosgi'n llwyr i'r Arglwydd. Gydag e, rhaid llosgi dau gilogram o'r blawd gwenith gorau wedi gymysgu gyda olew olewelydd, olew olewydd, yn rhodd sy'n arogli'n hyfryd i'r Arglwydd, ac yn offrwm o ddiod hefyd, sef litr o win. Peidiwch bwyta dim o'r grawn fel y mae wedi'i grasu, na bara wedi'i wneud ohono chwaith, nes byddwch chi wedi cyflwyno'r offrwm yma. Fydd y rheol yma byth yn newid, lle bynnag fyddwch chi. A mae hwnna'n arwain ni at yr adnod sy'n destun i'r myfyrdod yma, um, sy'n yn Lefeticus 23, ond yn hwyrach yn y bennod, ac yn darllen, ar ôl i chwi gasglu cynnyrch y tir, cadwch ŵyl i'r arglwydd. Dyna'r gorchymyn sydd wedi rhoddi bod i'n gwyl diolchgarwch ni. Gyda threiglad y canrifoedd mae'r ŵyl wedi newid llawer iawn, ac erbyn heddiw, wel dyw'n gwyl diolchgarwch ni ddim yn debyg i un yr hen Hebrëwr gynt. Mewn gwirionedd, roedd ei ŵyl ef yn dechrau cyn iddo gasglu gynhaeaf. Dygwch flaenffrwyth eich cynhaeaf at yr offeiriad, hynny yw, cyn y cynhaeaf yndyfe. Ac yna pan ddeuai diwedd ei gynhaeaf byddai yntau yn cynnal yr ŵyl fawr. I ni heddiw mae'n golygu un diwrnod, un oedfa fel arfer, ond i'r Hebrewr, deuddeg dydd, bron i bythefnos. Ie, tila iawn yw'n gwyliau ni heddiw o'u cymharu â'r hyn a fu. Ond ceir cyfarwyddiadau manwl yn y bennod hon am yr ŵyl. Rhaid oedd codi pabell fechan a byw ynddi dros ddyddiau'r ŵyl. Tebyg i'r Steddfod falle i ni. Ond math o shed, rhyw hut, oedd hon. A dyna pam y gelwid yr ŵyl yn Ŵyl y Pebyll. A byddai byw yn y babell yn eu hatgoffa o ddau beth. Taith eu tadau trwy'r anialwch, lle'r oeddynt yn trigo mewn pabell a Duw yn eu cynnal. A bod Duw ei hunan wedi dweud, Nid arhosais mewn tŷ, bûm yn rhodio mewn pabell a tabernacl. Ac wrth aros yn y babell fechan byddai'r hen Iddew yn cofio hyn i gyd, gyda diolch am ofal Duw. Nawr, mae yma hefyd gyfarwyddiadau am wneuthuriad y babell fach, a rhaid oedd cael y deunydd cywir wrth godi'r babell. A dyma nhw, Y pren prydferth, cangau palmwydd, a brig pren caeadfrig, a helyg afon. Nawr, yr oedd ystyr i bob un o'r cod hyn. Fel rydyn ninnau'n cysylltu, dwedwch, ywen gyda fynwent, a celynnen gyda'r Nadolig. Bydden nhw'n byw am wythnos gyda'r cod hyn o flaen eu llyged, yn cofio'r hyn o'n nhw'n olygu iddyn nhw. Nawr y cynta oedd y pren prydferth, y gore o'r holl god. Oedd hon yn sefyll am y gore ym mywyd yr Hebrëwr, y bendithion yn ei fywyd e. Rhaid i ni gofio a diolch am rhain i gyd. A dyw hyn ddim gwahanol i ni heddiw. Cysgod cartref, gofal anwyliaid, cael cysgu a chodi, teulu, cymdogion, ffrindiau, mesur da o iechyd, Tawelwch o'n gwmpas, heddwch, plant bach, hapusrwydd. Pethe syml, ie, ond pethe a gymerwn ni mor ganiataol. Ydyn ni wedi mynd yn rhy fawr ac yn rhy bwysig i ddiolch, dwedwch? Fe gyffesodd un Sais fel hyn, yndo fe, When I was a child I used to say my prayers, now I stand by while my children say theirs. Mae yna berygl i ni gredu mai rhywbeth i blant yw dweud pader, gweddïo. Credwn ein bod ni'n rhy soffistigedig i bethau fel yna. Aethom fel cenhedlaeth yn oleuedig o ddwl, a cholli'n gallu i ryfeddu a diolch. Gwelodd ti Rowland Hughes berygl i'n cenedlaeth ni, a'i weddi fawr oedd, O cadw ni rhag colli'r hud sydd heddiw'n crwydro drwy'r holl fyd. Ie, colli'r hud, colli'r magic 'na. Dwi'n cofio Rhodri i ni yn fachgen bach yn chwarae yn yr ardd. Oedd wedi bod yn twll a chario dŵr iddo fe, fel mae plant. A canlyniad oedd mwd wrth gwrs, ac oedd e wrth i fodd yn y mwd. Wel, bu rhaid newid i ddillad a rhoi bath iddo fe. A wedi iddo fe fynd i'w wely, dyma i annog ei ddweud i bader. A wedi diolch am ofal a bwyd a beth bynnag arall, dyma ddiolch annisgwyl iawn. Diolch i ti Dduw am y mwd. Hm. Ie, ydyn ni mewn perygl o golli'r hud, y magic 'na. O, am ein gwneud ni fel plant bychain, yndyfe? A rhifo yn bendithion, rhifo un ac un. Mae ysbyty heb fod ymhell o ble mae Rhodri a Siwan yn byw yn y canolbarth, Llys Maldwyn. Ysbyty oedd yn arfer bod yn ysbyty i blant â nam arnyn nhw. Oedd y plant yn annwyl iawn yno ac yn hoff o ganu. A phan ofynnwyd i un ohonynt beth fyddai'n hoffi ganu, cafwyd yr ateb annisgwyl, Count your blessings. Ie, plentyn â nam arno. Count your blessings, 'na chi wers i ni gyd. Rhaid cael y pren prydferth yn ein gŵyl a diolch am fendithion bywyd. Yr ail yw'r cangau palmwydd, y rhain sy'n cynrychioli y llwyddiant ddaeth i ni. Dyma rhywbeth i ni gyd, nid yn unig lawenhau ynddo, ond diolch yn ostyngedig amdano. Chi'n cofio hanes y gŵr goludog adeg y cynhaeaf, anghofiodd am Dduw yn ei lwyddiant? Y fi blannodd, y fi fu'n medi, y fi wnaeth, y fi bia, na'i stori fe. Dyn sy'n hau a dyn sy'n medi, Duw sy'n peri'r gwenith dyfu. Oni bai i Dduw roi ei fendith dan y gwys, mi bydrai'r gwenith. A mae clywed hanes y gŵr yna yn fy atgoffa i o lyfr oedd gyda ni pan o'n i'n blant. A'r stori oedd e, Mister Rhaid i mi gael a Mister Rhaid i mi roi. Chi'n cofio hwnnw? Wel dyma Mister Rhaid i mi gael, wrth gwrs. Mae llwyddiant wedi dod i'n rhan yn gyffredinol ac yn unigol. Diolchwn. Nac anghofiwn Dduw bryd hynny, neu byddwn fel y rhan fwyaf o'r deg gwahanglwyfus yn y Beibl, daeth glanhad i'r deg ond pa le mae y naw? Tir peryglus i sefyll arno yw tir llwyddiant. Cofiwn fod cangau palmwydd yma i'n atgoffa ni i ddiolch yng nghanol ein llwyddo, fel eglwys ac unigolion. Yna ni'n dod at brig pren caeadfrig, y pren deiliog. Hynny yw, y cysgod a fu droson ni gyd. Y cau amdanom ac yn ein gwarchod. Diolch am ofal cyson Duw drosom ni. Wele ni hunag ni chwsg geidwad Israel, ni ad ef eith droed lithro, heb sôn am syrthio. Mae'n hawdd i ti bregethu hynna o'r pulpud, meddech chi, ond bu adegau i ni pan nad oedd Duw yno. Dyna oedd teimlad y gŵr hwnnw ysgrifennodd y gerdd fendigedig Footsteps in the Sand. Ôl traed dau yn y tywod yn cyd-gerdded, Duw ac ynte. Ond gwelai ran o'r tywod a dim ond ôl traed un arno. Hwnnw oedd y cyfnod tywyll yn hanes y dyn a'i gwestiwn i Duw oedd, ble roeddet ti, a finne dy angen? A Duw yn egluro, Ydw, dwi'n cofio'r adeg caled hwnnw i ti, a dyna lle mi'n mynd dy gario di dros y daith, nid ôl dy draed di yw'r hynna, ond ôl fy nhraed i. A Duw yn gwylio ac yn gofalu. Mi glywyd adar yn siarad yn y berllan rhyw ddiwrnod fel hyn, a maddeuwch bo hwn yn yr iaith fain. Said the robin to the sparrow, I would really like to know why these restless human beings rush about and worry so. Said the sparrow to the robin, Friend, I think that it must be that they have no heavenly father such as cares for you and me. Ydy, hyd yn oed heb i ni wybod, heb yn wybod i ni hyd yn oed, a pan na sylweddolwn hynny, mae e yno. Fel dwi wedi dweud fwy nag unwaith, dyw'r ffaith nad y'n ni ddim yn ei weld e, ddim yn golygu nad yw e yno. A gofal Duw yn gyson amdanom. Ac yn ein diolchgarwch, cofiwn ofal Duw a geiriau Iesu i ni, mae hyd yn oed gwallt eich pen wedi'i rhifo ganddo. Mae e'n fanwl ac yn gyflawn ei ofal. Erys un pren arall i'r babell, helyg afon. Profedigaethau a siomedigaethau, dyna mae hwn yn gynrychioli. Oedd rhain hefyd yn rhan o'r ŵyl, ond beth sy'n ei ddiolch amdano, meddech chi, yn y fath bethau? Wel, i'r Iddew roeddent yn rhan o wead bywyd. a rhaid oedd eu cynnwys yn yr ŵyl fawr hon. O'r holl brennau, yr helyg afon yw'r gwannaf. Hawdd iawn i plygu, ond nid i torri, am ei fod yn plygu ac o'i ollwng yn sythu nôl. Roedd y pren helyg afon yn dysgu gwers fawr iddo fe ac i ni. Meddyliwch am y dderwen fawr yn gwawdio'r frwynen fach eiddil, ond fe heria'r storm y dderwen a'i llorio, tra roedd y frwynen yn plygu, ac wedi'r storm fe sythai. Deuai siom a phrofedigaeth i ran yr apostolion. Ym mhob peth yr ydym yn gystuddiol, ond nid mewn ing, yr ydym mewn cyfyng gyngor, ond nid yn ddiobaith, yn cael ein herlid, ond heb ein llwyr adael, yn cael ein bwrw lawr, ond heb ein llwyr adael. I ninnau, fel pawb arall, daw siom a cholli. Mae hen anial ar adegau i ni gerdded. Cysuro'r y teithiwr oedd fod ffynhonnau ar gael iddo. Oedd rhywun i fynd o'i flaen a gadael ffynhonnau ar agor i'w helpu fe. Un fel'na yw Iesu Grist, yn mynd o'n blaen ni. Ac yr un yw i mewn bywyd, yr un stori. Allwch chi fynd achos mae'r Iesu wedi mynd o'ch blaen. Ac er y rhwystrau i gyd, aethom trwodd yn ddiogel. Roedd cylch diolch yr Hebreor yn grwn ac yn llawn. Dylem diolch ninne fod hefyd, gan gofio fod Duw yn fwy na pharod i roi i ni, os gofynnwn am ei gymorth, ei help, ei nodded. Profiad y Salmydd yw'n profiad wrth gofio'n ddiolchgar, fy ffiol sydd lawn, my cup overflows. Yn ei bryddest, Mab y Bwthyn, mae Cynan yn sôn amdano'i hunan yn blentyn, yn cael ei anfon â phiser i lanw dŵr o ffynnon Felin Fach. Tu ôl i'r pistyll bach roedd holl ffynonellau'r bryn yn llifo fel eigion dihysbydd o'r pistyll. Ac o gofio hynny, wel, dyma'i eiriau. Breuddwydiwn yno drwy'r prynhawn a'm calon fach yn fwy na llawn, canys yr oeddwn innau'n byw dan bistyll yr anfeidrol Dduw, dan bistyll o'r ffynhonnau gwell symryniau tragwyddoldeb pell. Does neb a ŵyr pa bryd y tarddodd, na pha sawl calon drom a chwarddodd, Dan bistyll Duw a'r hulog lu a lawenychai 'nghalon i, ond digon yw er llifo cyd i lenwi holl galonnau'r byd. A diolchwn innau fod hyn yn parhau yn wir. Llawenydd yw cofio er cymaint â'r oed fod golud y nefoedd mor fawr ag erioed. Diolch am ofal a chariad a chysgod, a bo ninnau yn byw dan bristyll yr anfeidrol Dduw. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. Ein Tad, wrth ddiolch i ti am gariad anwylied, caredigrwydd cymdogion a theyrngarwch ffrindiau, gwna i ni sylweddoli mor dda yw i arnom, ac mor fawr yw ein dyled i ti. Yn dy drugaredd agor ein llygaid i weld anghenion pobl eraill, ac i rannu dy fendithion yn ysbryd dy gariad. O Dad nefol, nertha ni ymwadu â ni'n hunain, i godi'n croes ac i ddilyn Iesu Grist. Diolchwn i ti am fendith dy gariad yn ein cartrefi, lle teimlwn yn ddiogel a chysurus yng nghwmni ein hanwyliaid. O Dad, cadw ni rhag anghofio'r miloedd heddiw yn ein byd sy'n di-gartref a heb aelwyd i orffwys arni. Yn dy drugaredd, taena dy adain rasol drostynt oll, a nertha ninnau i wneud ein rhan i leddfu poen ac i ysgafnhau beichiau bywyd ein brodyr a'n chwiorydd. Cofia am deuluoedd y Dwyrain Canol sydd wedi gadael yn amddifed, a gwthia hwy tuag at fyd heddychlon. Gofynnwn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen.